Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel yeah of course namuntlha hi ta hi kha la Benny Mayengani the president leyi nga ta hi kha hi lenga of course na Simza the S_K un'wana a nga kha vutisa ku Master T ku endleka yini manjheni so already kahlekahle a hi n'wi vekeleni ka outro ka video leya Mister Post if mi nga se yi vona ni ta ni ka ni vekela link on top comment so Simza the S_K i muyisa lowu a nga ku trend-eni as we speak sweswiwani video ya yena sweswi yi na over half a million views on TikTok yaleyi nga ku tlangeni ka background yaleyo so vanhu vo hlaya swinene va kombise ku tsakela of course ka this beat swinene laha a nga hetelela a ze a fika a post-a this poster as you can see kwalano ni va ni hunguta volume ku swi nga distract la i ze a fika post-a this post as you can see 17 hours ago swa ku i tolo a ni i tolo or namuntlha i namuntlha no 17 hours ago i namuntlha kwani la hi ri 19 hours ka siku namuntlha of course ra 3 ta April a nga ze hetela a fika a tsala a kombisa this postara la la nga kombisa ku Dusk Entertainment ma fika kombisa ku i risimu ra kona ra ku Giyani featuring Mjabulisi and Benny Mayengani as you can see so Benny the President yi ta yi kha yi feature-riwini eka that song so that song as you have heard guys yi na potential yo yi nga va a hit song. Another quick update of course ya ku nghena sweswi hi vuye ni vona president Mayengani of course se yini a studio xa Dman lexiya at first a ni ku xo huwa ha mara as you can see yaleyo president Mayengani of course yi ri karhi yi nghena va ri a Dusk Records as you can see ku nga studio of course laha a tirhelaka kona Simza the S_K as you can see so yaleyo president Mayengani of course yi kha yi nghena yi tlhela yi cina i mhaka serious leyi phela ku ngo humela dyi-hit guys as you can see kwalano va hlanganile kwalano xihlawu hi lexi kwalano emichinini ma swi vona as you can see walowo hlawu kwalano i kona michinini i busy i mhaka serious ngopfu leyi guys ti la ku vuya ah wow so ta khe yi vone swona of course swi ta kha swi famba njhani murhangaphandha yi fikile yi le ku yimbeleleni ma swona yi fikile le mayikini yaleyo ku ta va busy blind guys ku ta va busy blind ta khe yi vone swona swi ta kha swi famba njhani of course Hawu mina phela ngisuke Natali ngiyoshona eGiyani ngiyofuna umfazi. Ey! Ngisuke Natali ngiyoshona eGiyani ngiyofuna umfazi. Ya hey ngisuke Natali ngiyoshona eGiyani ngiyofuna umfazi. Koma so, Festivalis, koma so, Festivalis, koma so, Festivalis, koma so, Festivalis, koma so, eh, sagun in, sagun in, sagun in, sagun in, sagun in, yeah, sagun eh.